Pi na nyina ase papa araire nari araisanike na ndagendere gutosabira una intwe abarayi abake bari bono twatigaire papa abegete school egento twarigereiri papa omenyire obugimo obokongu kurwanira obosibori bwa Kenya ochire chera urwani wa street wakiruchi tiagas uramirwe lakini papa never gave up. Igo twaroche na papa engakitu akamorores ko gaiga asa matanga papa no alingi gotoka ase binte bia papa no alingi gotoka onde tayo manyite na kanike engaki papa nera gutwara matanga abantu bande bachikomurera na kikwarorire abantu abange balirire engaki papa menyira so bugima bwayo bonse igalenge korosia obosani igalenge korosi daraja cyobosani nakikwango nyora nabwata abasani abange na bali batalinga abasani bayekera papa akwa igo babeta abasani ba papa igo aroseti abasani igo egento taito gotebia abantu baito all the time. Make sure you are sacrificing your life to make things better for this country. Una papa a sacrifice y'obugima bwaye akagende chere miaka kianda talinge kobera bwoye kirenga kikwango mora papa kali Mombasa papa kali Western papa kali Arai papa kali America ebinde byonsi bi igeruete kokorera abakenya na kegerete bono tutinine na tutinine iga tuwenjoya a freedom papa asavete konyora iga abantu bali tutagitoburai oburai is a big sacrifice taligendo kogenda ochikoiba chibese chia CDF usebese chinde chia serikali ochakweruketa etachiri sikogaiga. You have to sacrifice elinde enseye itagendere mutu. Na some of us we are willing to sacrifice for finally so that we can get it right in this country. ODM ne patia nene ebwate foundation ya nene papa na tiga ODM asama ko kama ya papa bweka kurumo nuo yaime igateba omonogeli bwe party ya ODM ne secretary general Sifuna amangana Sifuna gukwana na aronje tumanyite papa akwante kurumo nuo yaime lakini anini maite party yeito ne party yo mochoko leaders be party mbaje baisaranse batoete way forward. By all fairness, tuchakire from the story we are now getting kurugesekere papa asirete amena arwalete una papa achiete India